Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана чиллан баттахь билгалваьккхина, ша могуш воцуш хилча я садоӀуш волуш, шен метта хир волу Ӏедалхо, яздо Юга.ру сайто, цуьнан администрацино бинчу хаамна тӀе а тевжаш. Нагахь цу тайпаниг хилахь, Нохчийчоьнан куьйгалхочун декхарш кхочушдеш хир ву республикерчу Ӏедалан куьйгалхо Хучиев Муслим, аьлла ду цигахь. Кадыровс шен лаам гойтучу кехат тӀе куьг таӀийна хилла чиллан беттан 11-чу дийнахь. Оьрсийчоьнан зорбанан гӀирсаша бинчу хаамца, Кадыров карарчу хенахь Цхьаьнатоьхначу Ӏаьрбийн Эмираташкахь ву. Цига иза вахана белхан визитца. Цу кепара карарчу хенахь Нохчийчоьнан куьйгалхочун декхарш кхочушдеш ву Хучиев. Нохчийчоьнца доза билгалдоккхуш цхьа а цакхетам бац шайн аьлла дӀахьедар дина Боталихан кӀоштан администрацин векалша. Цара дийцарехь, доза хийцар дац дӀахьош дерг, иза долу меттиг билгалъяккхар ду. Боталихан администрацин белхахочо Хайбулаев Хайбулас бинчу хаамца, говзанчашца, меттигерчу бахархошца а цхьаьна цара теллина Нохчийчоьнца Ӏуьллучу Гадаберий, Ансалта, Рахата, Тандо, Ӏанди, Гагатли, Риквани эвланашна йистехула чекхдолу доза. Нохчийчоьнна а, Дагестанна а юкъахь доза ду 400 герга километр. Иза билгалдоккхуш хаттарш кхуллуш бархӀ меттиг бен яц аьлла дӀахьедар дина Дагестанан куьйгалхочо Васильев Владимира. Амма и меттигаш ца хьахош йитина цо. Башкирехь лачкъийна машен карийна Нохчийчохь. Соьлжа-ГӀала кӀоштахь таллам беш чекхвалуьйтучу меттехь лаьттачу Оьрсийчуьрчу регионашкара баьхкинчу полицин белхахоша сацийна хилла 69 шо долчу меттигерчу вахархочо урхалла деш йолу машен. Кехаташ теллича гучудаьлларг ду иза лоьхучу машенийн федералан базехь хилар. Болчу хаамца, машен ядийна хилла 2009-чу шарахь Башкирехь.